panen kasti käes igaks juhuks. Vaatan, äkki ma saan sama moodi otsa. Läksi väiksemal on mu kätt, ma panen selle siia peale juba. Selle kastiga siia all. Selle kastiga. Jah, kindlasti kastiga. Kobara, pane enda kinnast kätte. Paha. Hoian seda. Aga kui sa sealt... Proovin selle. Hoian selle kasti üleval pool sulle äkki. Sellega ma saan isegi just niimoodi. Ripub ühe ahva üles. Ma olen selle ohvuse kasti, et võta mul siit oksi natukene. Vähemalt pakitavad alla tulema. Testi. Ma hakkan tasakesti tulema. Saan ta vastu võtta kuidagi. Ta on nagu mingi vilja puu.
ma see tead, sa pane parem kast. See kast siia ülesse. Kudagi. Tegelikult äkki sa saad ta võtta nüüd niimoodi, et... Võtta nüüd seest välja need asjad või? Ei. Aha. Kas see tolle? Ma mõtlen, et... Saad mul siit käe tagant kinni võtta. Ma jätan ta siia. Ei, pane maha. Pane maha, kui me saame vaikselt. Täitsa maha, jah? Jah, ette vaatame vaikselt. Ma pane. Ülevalt minu käe juures. Ümbert ringi hästi kõvasti kinni. Ükski okk maha on seda. Ma tulen kohe alla. Nad nagu lähevad kohe ümber, kui parem eluase on, siis nad... Mahul on siin kõik ära, või? See on juba mitu päeva rippunud siin. Tehe ära kõige.
Mm-hmm.